Herðu, Guðni, gaman að fá því í heimsókn. Kæra rækir, gaman að koma. Hvað, hérna, hvað títt á Guðni Ágústssyni núna? Hvað, hérna, þú býrð fyrir austan fjallið þengi? Jú, jú, það allt bara gott, bara frábært að mér að segja. Já. Hamingjusamur maður og horfi alltaf björtum augum á lífið. Já. Og alltaf tekur eitthvað nýtt við. Já, við Margrét fluttum núna á Selfoss. Í glæsilegasta miðbæi heimsins. Glæsilegasta miðbæi heimsins? Já. Selfossi? Þennan nýja miðbæi á Selfossi sem búir að byggja upp. Það komin gríðarlega glæsilegu miðbæir búið að byggja einn þriðji af honum. Mm-hmm. Gömlu húsin ég býja á Hótel Gullfossi við Margrét á annari hæða Hótel Gullfossi sem brann á Akurinn 1945. Það verið byggt þarna aftur. Þarna byggja þessir afnmiklu menn í Sigtúnum. Sigtúni já, HF, mm-hmm. Sigtúnum HF, gömul hús og sögufræk og ég býi einu því þarna risið mjölkubú flóamanna. Mm-hmm. Við Margrét eftir að ég hætti sem þingmaður og ráðherra þá fluttum við fyrst í Garðabæin örstutta stund. Þar gati ég ekki verið lengi því að ég hafði áður en ég fluttið þangað aldrei trúaði ég ætti þar heima. Svo gerðist það að Þorrablóti 1000 manna að ég lofaði upp í ermin á mér, ég sagði við sjálfstæðismenn heiminninn blár og hafið blátt og Garðabærin grænn. Mm-hmm. Ég á mér einn draum í lífinu að kjósa sjálfstæðisflokkinn. Þá hoppuðu þeir upp á borð og létu öllum illum látum og svo allt hérna var ég fluttur þangað og komið svo að kosningum þannig við Margrét vorum þarna bara í 14 mánuði. Þá fluttum við til Reykjavíkur en mér langaði alltaf austur og heim á Selfoss. Ég fættur á Brúnastöðum réttustan við Selfoss. Akkurat. 16 systkina hópi, góðum foreldrum og góðar minningar. En hvað færið til þess að segja þetta sé besti miðbær í heimi? Þetta þú sparar ekki stóru orðin? Nei, þetta eitt fallegasti miðbær í heimsins. Hvað gerir hann svona fallegan? Það gömlu húsin, saga. Mm-hmm. Þannig eru gömlu húsin hér úr Reykjavík, Hafnarfirði, Akureyri, allstaðar að rísa. Þannig komið konungshúsið á Þingvöllum orðið kaffihús. Sem var byggt fyrir Friðrik VIII undir Öxarárfossi á Þingvöllum árið 1907 flutt svo vestur fyrir miklu vestar á svæðinu og varð síðan gististaður Kristján X af Alexandrínu. Mm-hmm. Það var fyrir vestan við Valhall og síðan var þetta forsætisráðherra bústaður og í þessu Húsið varð einn mesti harmleikur þessara þjóðar þegar Bjarni Benediktsson og frú Sigríður Björnsdóttir og Benedikt litli fórust í eldsvoða 10. júlí 1970. Mm-hmm. Og gleymir aldrei þeim morgni. Ég manst eftir því? Já, já. Það voru hestamannamót á Hringvallun sem ég fór á. Mm-hmm. Gerði vitlust veður um nóttina. Og þegar ég vaknaði morguninn þá voru það spiluð sorgarlög í Íslenska ríkisútvarpinu. Það mikill harmleikur. Mm-hmm. En þetta sem sé gríðarlega fallegur miðbær. Ferðamennir komum við þannig í mjölkubúi flóamanna skýrsafnið, saga skýrsins. Selfoss var skýrbærin, mjölkubúi flóamanna reistar á sléttunni miklum. Þú verður eiginlega svona ljóðrænn þegar þú veist að lýsir svolítið svo. Já, já. Flóa á veitann sem merkilegasta mannvirki Íslands. Merkilegasta mannvirki Íslands. Já, Flóa á veitann. Ég ránaði með hvað þú ert afdráttarlaus og sparar ekki stóru orðin. Hún er tekin í notkun 1927 og á Brúnastöðum, Brúnastaðaflötum og þangað komu náttúrulega margir, þangað kom kóngurinn og drottning Kristján og Alexandrína 1926 með allri ríkistjórninni að sjá þetta mikla mannvirki. Guðbrandur Jónsson, frægur maður, fór til Páfans í Róm. Og Páfinn spurði bara þessa áveitu sem var svo mesta í Evrópu. Mm-hmm. Þá. Og Páfinn vildi senda með honum 1,000,000 Ítali til Íslands og það verið hægt að hafa 1,000,000 kýr í flóanum. Ja, það er svoleiðis. En af flóaveitunni spratt upp Selfoss mjög upp úr flóamanna, Guðfélag Ánesinga. Mm-hmm. Og þetta gamla hús sem Guðjón Samúelsson teknaði er núna veitingastaður skýrsafnið í kjallarunum. Í risinu bar og samkomustaður, glæsilegasta hús Selfoss, mm-hmm. þetta gamla hús.
Þannig að þetta nú miklu afreksmenn sem hafa gengið í þessa uppbyggingu og Selfoss má vera hamingju samt. Þú hérna... Eða Árborg. Er sagfræðingur í þér? Þú hefur mjög gaman að gömlu tíma. Já, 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 allri sögunni, gríðarlega gaman. En ég hafði suðað í Margréti í 5 ár að flytja austur. Þegar þú leta lóksins eftir þér? En hún sagði nei. Ég var að vera hérna Reykjavík, barnabörnin erum hér, við erum vera hér, við erum nýðja þjónar. Svo var ég með henni 17. ágúst í fyrra sumar. Þá sé hún fyrir mig gana mjög búið að fá okkur hamborgara. Þá gekk hún í fangið á Leó Árnasinni, Ljóni Suðursinn sem við kallaðum núna á Selfossi. Hann afa barna Ljóns og Norðursins sem var landsfrægur maður hér inn sinni. Var fyrsti framkvæmdastjóri MSI-sins hjá Steingrími Hermannssyni og Pálma í Hagkaupum. Ævintýralega flottur kall. En Leó er sá sem að annars sem að heldur utanum þetta svo að Guðjón Argrímsson og Vignilsson og hans sem eru svona hugsuðunir á bakvið þetta framkvæmdamenn. En þannig gengur Margrét í fangjóðan og segir Leó áttu íbúð enn. Já, segir hann. Komdu hérna upp í Hotel Gullfoss. Ég fer að horfa út gluggann og löngu búin að gefast upp á þessari baráttu minni, tapaðu leikur. Það var því að séði að hún fer að faðma Leó og þau kyssast á handsalækurum. Það var búin að kaupa. Já, það svoleiðis. Já. Svona gerast ævintýrin. Og ert þú hérna... Og nú erum við búin að búa þarna síðan í nóvember og þetta er yndislegt. Ert þú eiginmaður sem að gengur út frá þeirri svona stefnu að... Ef að konan hamingjusöm að þá var ekki mikið að vandamálum. Já, það er hljómar eins og hún sé að taka sér ákvarðanir virður. Þær vilja ráða og þurfa að ráða og ráða yfirleitt vel. Já. Þannig að ýmislegt sem það gera fyrir okkur ef maður er þolinmóður. Já. Og þú glaður með þetta. Hérna podcast, þú ert byrjaður að gera podcast. Já. Hvernig líkar þið það? Mér líkar það gríðarlega vel, ef gaman að því, það er svona, ég ræði við bændur og búalið og eins veitinn, fæ bændur og menn sem að þjónusta hann, ráðherra, Svandi Svavastótt til landbúnaðarráðherra eða matvælarráðherra kalluð í dag, hún kom til mín Lilja Alfræðsdóttir og síðan bændur og ég hef gaman að því að tala við fólk og fara yfir söguna og hugsa framtíðina því að sveitin á gríðarlega möguleika og landbúnaðurinn. Í hverju félast þeir möguleikar? Við erum eitt besta landbúnaðarland heimsins. Við búum ekki á hjara veraldar. Það svo undarlegt. Hingað koma erlendir nemendur úr háskólum til að upplifa það hér er síðustu fjölskyldubúin í heiminum. Þeir alltaf fara í verksmiður. Og fjölskyldubúin er eins og handverk. Og Ísland byggir náttúrulega landsbyggðin á þessum glæsilegu dugnaði þessa sveitafólks þegar við förum landið. Og við erum matvæla land fram í fingurgóma, hugsaður hafið bláa og landið græna. Það eru auðlindir sem við eigum í hafinu og svo í landinu sjálfu. Besta gras heimsins sem er jafn kjarnmi gott og kjarnfóður. En auðvitað eru hér erfið ár og harðindi. En endar þetta ekki rosa oft með, eins og þú segir, með að þetta sé allt komið í versmiður og svona? Er það ekki í hérna hinum vestræna heimi? Þá er náttúrulega orðin, sko, hefur orðið ofan á svona ákveðin kapitalísk hugsun og svona og þá er það stærðar hagkvæmnin. Endar þetta ekki allt þar? Jafn mikið og manni getur þótt vænt hitt? Spurning norðmenn í Sviss, þar hugsaðir mjög söguna. Þeir gera sér grein fyrir því í Sviss í fjöllanum hvað sé mikilvægt að hafa bændur, búandi þar, smábændur, sem að fólk hefur gaman að því að heimsækja. Norðmenn vita að þeir þurfa að byggja sitt land. Þeir hafa orðið fyrir árásum og hernaði og orðið að verja sitt land. Þeir vita að vera að byggja það. Og við Íslendingar vitum núna út af öllum ferðamannagróðanum að við þurfum að byggja okkar land. Og það eru þetta velgert með landbúnaðinum. Og dreifðar byggðir þurfa á öflugum bændum að halda og unga fólki vill búa í sveitinni og ég held að við eigum að halda okkur við fjölskyldubúin. Þau eru þetta stækkar og þeim fækkar sem búa með kýr og sauðfé.